Петр Барбашов, Юрий Гагарин, Александр Суворов алкӕмӕн дӕр йӕхи хъайтар. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Беслӕны схорзӕхджын кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон конкурс Уӕрӕсейы намысы архайджыты. Кӕд ивгъуыд аз жюрийы уӕнгтӕ аргъ кодтой ӕртӕсӕдӕ куыстӕн нӕ бӕстӕйы фӕндзай ӕртӕ регионӕй, уӕд ныр та куыстыты нымӕц ӕхсӕзсӕдӕ баис. Сты Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Ӕстӕс дзы сбастой Беслӕнимӕ. Афӕдзы дӕргъы сывӕллӕттӕ ныв кодтой Уӕрӕсейы хъайтартыл кӕй нымайынц, уыдоны. Уыимӕ ма се хсӕн канд историимӕ баст фӕлгонцтӕ нӕ. Бирӕтӕ сныв кодтой сӕ хистӕрты, Афганистаны чи хӕцыд, уыдоны. Стыр аргъ скодтой Юрий Гагаринӕн конкурсмӕ космонавты хуызистытӕ ӕрбарвыстой сӕдӕгӕйттӕй. Да, я в этом конкурсе участвую первый раз. Ацы конкурсы архайдтон фыццаг хатт. Ӕз мӕ куысты равдыстон зындгонд ӕфсадфӕтӕг Александр Суворовы. Ахӕм адӕм хъуамӕ рох ма уой. Нӕ хӕс у сӕ ном мысын. Ацы конкурс фыццаг хатт расидтысты 2008 азы. Архайдтой дзы ӕртӕ азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ. Сӕйраг нысан – рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ бинонты ӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйы истори базонынмӕ сразӕнгард кӕнын. Уыимӕ ма сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнын. Фӕсивӕды схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Алы архайӕгӕн дӕр фадат уыд лӕвар Уӕрӕсейы ӕмӕ Советон Цӕдисы хъайтарты къухӕй райсын. Уыдон сӕрмагондӕй саккаг кодтой Мӕскуымӕ. Да, конечно, ведь если посмотреть эти работы, Куыстытӕм бӕстон куы ркӕсай, уӕд ӕй фендзынӕ, куыд бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи ацы конкурсмӕ архайджытӕ, уый. Сӕрыстыр сӕ дӕн, сывӕллӕттӕ сӕ бӕстӕйы истори ахуыр кӕнынц адӕмы руаджы. Истори базонгӕйӕ йӕ ӕмбарынц, цавӕр кадджын ӕмӕ хорз адӕм рацыд сӕ бӕстӕйы. Уый сӕ разӕнгард кӕндзӕн хорз адӕймаг суӕвынмӕ.